Öter quşlar saba, aqşam, Olur yazda gülistan. Er ne ceetten köz idersiñ, Altın aşlıq, bağ-bostan. Selâm aleyküm, sevimli telesercilerimiz! Böyle sözlerni İsmail Gasprinskiy sevimli, acayip yarımadamızğa bağışlağan. Bugün Tarih izleri programması başqalardan farq olğan dülber Bağçasaray rayonında yerleşken Sokolinaya, yani Kökköz köyü aqqında tarif etecek. Ne içün adı Kökköz dep soraysızmı? Cevabı pek meraqlı. Köy Bağçasaray rayonınıñ cenüp tarafında yerleşe. Oña qomşu olğan köyler, bu, Bağatır, Mahuldur, Ğavr, Yañı Sala, Yancu ve Markur köyleridir. Bu yerde on doquzıncı asırdan eski qırımtatar evçikleri, üç cami ve çeşme saqlanıp qalğan. Köyniñ civarında belli Qırımnıñ diqqatqa lâyıq yerlerinden biri, Büyük Kanyon yerleşe. Kökköz Belbek vadiysine kirmekte. O, deñiz sathından 40-yüz metr yükseklikte Ay-Petri sırtınıñ oyqalında Boyka ve Suyurıqaya massivinde yerleşe. Köyde Kökköz özeni aqa. Bu Kökköz içün aytqanda, aslı bu bir yer Sokolinıy dep soñ qoydılar, bu Yusupovnıñ nesi bolğan soñ, mında bu aslı na sokolinıy ohotu kele eken mında. Sokolinıy ohota. Onıñ içün Sokolinıy dep qoydı. Amma baştan Kökköz. Kökköz, bu yerniñ adamlarınıñ aslı közleri kök eken, doğrusı aytqanda. Ve etrafındaki köylerde bile, bu yerde yaqın köylerde ülen yaşağanlar, köy, mına, közleri kök olğan. Ve özü aslı mında avadanmı, nedenmi bu özü şarait ondayın doğurğan bu adamlarnı şay ettirip ketirgen. Onıñ içün soñ Kökköz adı şay olğan. Ebet, bu eski, pek eskiden köy. Mında pek balaban köy edi, adam çoq yaşay edi. Arheologik ve tarihiy tedqiqatlarğa köre, Kökközniñ tarihı 5000 yıl evelsi başlağan eken. Tamam bu vaqıtta kökközlilerniñ ecdatları antik eykelleri içün bu yerlerde diorit degen dağ yer suyunı tapa ediler. Neticede tabiatı zengin olğan vadiyni begenip, mında da yerleşeler. Kökköz köyü Qırımnıñ dağlarınıñ merkezinde, Kökköz vadiysinde yerleşe. Onı er taraftan emen ormanları sarıp alğan. Ormanlarda ise aqbardaq, melevşe, peyğamber dögmesi öse. Kökközniñ iklimi çoq adamlarğa hoş kele. Hususan, sıcaqqa dayanamağan insanlarğa pek yahşı kelişe. Yaz ve qış aqşamları ve geceleri mında salqın ve serindir. Bu yerler aqqan dağ özeniniñ temiz ve tınıq suvu, köyni sarıp alğan ormannıñ sayesinde ava araretiniñ deñişmeleri pek duyulmay. Bu yer pek özü neden belli? Mına bu yerde Boyka degen mına bu neme bayırlar bolsa, bu yaqta bizde Qartal qaya bar, Orlinıy zalöt dep soñ onı deñiştirdiler, adını qoydılar. Bu yaqta bolsa Ay-Petri bar, mına Ay-Petri, endi onı da bilesizler. Onıñ tübünde, biz onıñ eteginde, bu yerde tübünde yaşaymız. Bu yerde Bolşoy kanyon degen yer bar. Mında çoq bile meraqlı, belgili, namlı yerler aslı. Özümizniñ mına Kökköz özençigimiz aqıp şırıldap tura, köresizler. Onıñ içün bu yer ondan ettirip bizim halq pek mında yahşı köpayıp, ne etip, öyle ettirip yaşağan. Kökköz halq ağız yaratıcılığında da rastkele. Meselâ, Altın beşik efsanesi. Bu efsaneniñ bir qaç variantı bar, amma eñ sıq darqalğan soyu budır. Evel-ezelde tamam bu köyde eki devlet olğan. Birisi urumlar, ekincisi ise cenevizlerdir. Cenevizler er vaqıt urumlarnı özüne boysundırmaq tırışqanlar, urumlar ise öz mustaqilliğini qorçalap, teslim olmağanlar. Künlerden bir kün muzakere vaqtında cenevizler urum knâzlığınıñ altın beşigini soradılar. Urumlar qail olmadılar ve araları daa beter bozulıp, daa küçlü cenkleşmege başlaylar. O vaqıt urumlar şu altın beşikni Qırım dağlarınıñ birisinde saqlay ekenler. Çoq insan ayta ki, bu tamam Kökközniñ vadiysiniñ dağlarıdır, yani Boyka dağında saqlı eken. Bekmerde quvetli bir yel altın beşikni sallata. Dağdan ağır ezginen bir ses kele, beşik ayneni türküsini yırlay eken. Dağ qartlarınıñ aytqanlarına köre, altın beşikni Qattı ırımlağanlar. Beşikniñ tılsımını bilmegen onı alıp da olamaz. Onı almağa istegen insan bu qarğışqa oğray bile. 1945 senesinece mezkür köyniñ adı Kökköz edi. Onıñ böyle adı peyda olğan versiyalarından biri, yerleşmede gotlar, yani mında yaşağan esmerilerden ayırılıp turğan, nordik qıyafetleri olğan qabile vekilleri yaşağanlarıdır. Tarihçılarnıñ fikrine köre, orta asırlarda bir zemaneviy köy yerine Teodora knâzlığına baqqan bir qaç büyük olmağan yerleşmeler mevcut olğan eken. Türkler tarafından yerler zapt etilgen soñ, adamlar Osmanlı devletine keçeler. Qırım Rusiye imperiyasına qoşulğanda, vesiqalarda Kökközde musulmanlar yaşağanı kösterile. 88-de er kesnen beraber endi biz de yerimizden degendayin köçtik, keldik, bir şeyge baqmayıp, anam, babam, olar ğaripler, dediler, sizlerniñ epiñizniñ yerleştirmegencik, barıp yerleşmegencik bizler aslı bundan qıbırdamamız. Ana şey turıp, olar bizlerni sanki nettirip çıqartıp, andan tez-tez epimizni mında öz Vetanımızğa, ebet, bizler ana onday nettirip epimiz bir ketin keldik. Ebet, baştan biz darqalğan edik kelgende. Birimiz mınav köyde, birimiz anav köyde, birimiz daa bir yerde Qırımın. Sarıbaşta da yaşadım men, misal içün, men Sarıbaşta yasadım. Ana, şay ettirip, soñ bir yerge ana-baba mında kelgen soñ, aydı toplaştıq mında. Endi ana-baba ölgen soñ kene de darqadıq Qırım u yağına, bu yağına degende. Ana şay bu yaşayış devam ete bere. 1944 senesi qırımtatar halqını sürgün etken soñ ve Qırımğa başqa milletlerni köçürgeninen bütün vaziyet deñişti. Qaramanımıznıñ qorantası çoq qıyınlıqlardan keçti, amma, buna baqmadan, öz tuvğan köyüne qayta. Ebet, anam Bular da, babamlar da qıyın, qıyın, ebet, allarda ediler. Anam aytqanını men pek yahşı aqlımda, buzlu çukundur, qaysı bir Sırdaryanıñ adalarında saçılğan buzlu çukundurın, onı da gece barıp qırsızlıqnen suvuq yerden Ne etip, çıqarıp, ketirip, tilimçik-tilimçik mangal üstünde onı böyle ettirip aşalğan. Men özüm zemlânkada doğuldım. O vaqıtte Farhatstroyniñ zemlânkaları bar edi Begovatta. Men Begovatlımız bizler. Ana anda zemlânkalarında doğuldım. Olarnı da çıqardılar, er kezni çıqarğan dayın. Anam yaş edi, 18 yaşında degen dayın qız edi. Ne yapacaqsıñ? Ana ondayın facia tüşe başına, şay ettirip sürgünlikke kete. Çoqqa barmayıp, eki yıldan soñ anda babamnen tapışalar ekisi, şay ettirip. Bir-birine qavuşalar. Men peyda olam, menden soñ qalğanları yedi danemiz. Yedi daneden soñ bizler evlenip, kelin, kiyev, bala, çağa, torun, biz bugünge ana-babadan tek alğanda 118 danemiz. Ana-babadan alğanda 118 dane. Sav 111 danemiz bizler. Yedi danesi ebet o bir dünyada. Köyniñ üç camisi bar, bu camilerniñ tarihı da zengindir. Caminiñ uzunlığı on beş, keñligi ise on eki metrge yetmekte. Yusupovlar camisi tüzköşeli olıp, bazilik şekilde qurulğan. Onıñ divarları arap urufatı ile yazılar ve kemer uclu pencerelernen yaraştırılğan. Damı balçıqtan yapılğan, taşçıqlarnen örtülgen. Cami minaresi baş bina yanında tura. Yusupovlar camisi bugünki küngece yahşı saqlanıp qaldı. Böyle eskiden qartlarnıñ laflarına köre, bu bizim köyde aslı yedi cami olğan bir zamanda mı, o eki danesini biz bilmeyik qayerde, a eki danesiniñ tek temeli qalmış yerleri bar. Qalğan üç dane, mına, o mında anıq tura bu camiler. Üç dane camimiz, biri mına bu Orta cami, bu yerde, Cuma camisi, o, soñ tepede Bulğakovnıñ camisi bar, tepede bir yaqta Bulğakovnıñ camisi bar. O yaqta da Kütler maalesinde de daa bir cami bar. Olar bar, tura, sav. Üç dane cami. Endi bu cami içün aytqanda, biz bu cami quruldı, aslı Bulgakov qurğan ekenmiş, 1883 senesi. Soñ 1908 senesi. Yusupov, bu Feliks Yusupov knâz, bu mında mına bu özüñ ohotniçiy domik deyler, mına bu nesin qurğanda, çeşme qurdı, köpür qurdı. Soñ bu camini de restavratsiya etmek içün Bulgakovnen kelişken edi. Krasnov degen arhitektor znamenitıy kelip, bunı restavratsiya ete o vaqıtte, 1908-nci sene. Amma onuncı senesinde bitken soñ restavratsiya, Yusupovskiy cami dep adı qala, kak bı, endi o, onıñ nesinen restavratsiya olğanı içün. No, bu şey kelişmey çoq Bulgakovda o vaqıtte, olarda tartışmalar ola, sud şey ola. 1881 senesi Kökközde edebiyatımızğa büyük isse qoşqan qırımtatar yazıcısı, şair, oca Şamil Toqtarğazı dünyağa kele. Qırımtatar halqına belli olğan, tamırları ta hanlıq devirinden kelgen zadekân Said bey Bulgakov da doğma şu köydedir. Şamil Toqtarğazı fuqare qorantada dünyağa kelip, Kökköz mektebine qatnadı. Amma pek yaş ekende, babadan öksüz qalğanı içün, o, mektepte devamlı sürette oqup olamağan. Buna baqmadan, şair ruhtan tüşmeyip, yaş vaqıtta şiirler yazmağa başlay. Çoqusı şiirlerini milletke, tabiatqa bağışlay. Dünyada çoq allar bar, Egri-doğru yollar bar. Açlar ile beraber Keçinişi bollar bar. Kimi çeker enine, Kimi çeker boyuna. Bazı kendi dinine, Bazı cenk meydanına. Episiniñ meramı şu, Sen qazan ver, yesin o. Kimi kiyer altın tac, Kimi bir pula mutac. İş veren toq, işçi aç, Bulamadı buncay kim, İş bu deren bir ilâc. Bu satırlarını Üsein Şamil Toqtarğazı halqqa bağışlay. Daa bir tarihiy yer bu karavan saray ve çeşme sayılmaqta. Çeşme Ali bey Bulgakovnıñ adını taşıy. Ali bey 1917 senesine qadar bu topraqlarnıñ saibi edi ve çeşmeni de öz paralarına qurdı. Evel-ezelden Allahqa yaqınca olmaq, ecdatlarımıznıñ hatırasını saip kelgen ve öz adını ebediyleştirmek istegen insanlar başqa adamlar içün faydalı bir şey yapmağa tırışqanlar. Misal içün, çeşme qurmaq da eyi işlerden biridir. Bulgakovlar Kökközde on sekizinci asırda peyda oldılar. Sülâleniñ temelinde turğan Abdüllâtif ağa öz babasınen Türkiyeden kelip, Qırımnıñ çeşit taraflarında topraqlar satıp ala edi. Kezlev uyezdiniñ Bulgak köyünde yerleşip, Abdüllâtif ağa rus tebalığına ant etti. Onıñ oğlu ise Memetşa bey Kökközge köçip, sülâle soyadını aldı. Bugünde-bugün Bulgakovlarnıñ nesilleri Kökköz köyünde yaşay, amma öz soylarınıñ sarayında degil. Çünki o yerler cenkten soñ orman müdirligine çevirildi. Bulgakovlarnıñ keñ sofa ve sutunları ile bir qatlı evi ise azbarnıñ tereninde terekler arasında saqlanıp qaldı. Kökköz. Men aytam da, o, bu öyle bir yer bizge, aslı, ana o Süren degen köyden, tepeden kelip endi tüşeyatqanda bizim vadiyge, uluğa, öyle bir yer ki, sanki dersiñ, mına böyle qafesiñ içine saqla da, qafesiñ içine saqlap tut bu yerlerni. Ondayın dülber, güzel ve iç bir aqılğa bu qıyın buğa şimdi bir söz tapmaq. Malenkaya Şveytsariya degenleri, mında qar da başqa türlü tüşe. Suvlar da mına nasıl aqa. Köresizler, şaraitlerni köresizler. Ebet, saqlap qalmaq kerek bunı. Kelecek neslimizge ille bu yerlerni saqlap qalmaq kerek. Tarihiy mına camiler bolsun, mezarlıqlar bolsun. Andan soñ bir-eki mına daa qartlar bar, o qadarlıq şu qartlarnı da sayıp, süyip, ürmet etip yaşalsa, daa ne bar? Ana şay. Er yılı köylüler öz acayip cennet kibi köyüni, onıñ tarihını unutmayıp, köydeşler körüşüvlerini keçireler, diqqatqa lâyıq yerlerni saqlap, kelecek nesilge qaldırmaq tırışalar. Bugün biz mına böyle meraqlı köyniñ tarihınen tanıştıq. Eger de siz öz köyniñ tarihı aqqında ikâye etmege isteseñiz, bizge muracaat etip telefon aça bilesiñiz.